peb tuaj yuav tsheb no, yuav lub no ntag na. Peb lab tau cab los no na. Lub no ntag. Seb, lub no ntag. Lub no na, tam mus npiam, mus npiam na. Peb muab lub no pauv na, muab lub no pauv ib lub. Lub no lub F-Xai 48 D1 na. Lub no pauv ib lub na. Muab lub no pauv na seb. Koj yuav ob lub teeb no ntau na. Tuaj rau liam, muab lub no pauv na. Muab lub no pauv na, muab lub no pauv lub, coj mus saib peb saib lub peb tab tom pauv lub no pauv lub nyob tsev, tom lab tsev no na. Tom lab lub no ntag na. Pauv lub no ntag na. Pauv lub no na, lab lub no na. Pauv lub no ntag na. Coj kov piam xub no, peb lab lub no ntag na. Yuav lub no ntag. Pauv lub no, pauv lub no ntag. Lub, pauv lub no, lub no 25 5 na, 25 5 na. Tab tom lab na, lab kev xia na, lawv kev xia ib xais dua kev xia ho da ne, xia này là đổi xe. Bây giờ có bạn nó mua cái dài đời này, 58 triệu này. Cái dài đời này. Hôm nay mua xe nhiều lắm. Mua ba xe cùng lúc luôn nha. Ba xe, cái này xe dài đời, cái kia xe Honda. Bốn xe cùng lúc luôn này. Mua bốn xe cùng lúc rồi. Một chiếc là về trước. Đúng rồi. Chiếc xe điện đó. Cái xe điện nó về trước rồi nha. Rồi, chiếc đỏ, chiếc này, chiếc này. Còn chiếc dài đời này nó Nói chung là hôm nay là chủ nhật là bán.